Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Assalatu wassalamu ala sayyidina muhammadin Nabi Umihi wa ala alihi wa amma ba'du Alhamdulillah kepada saudara semua dimanapun berada Perlu saudara pahami bahwasanya Di dalam dunia ini Saat manusia pertama Yaitu Nabi Adam telah diturunkan Itu ada sejarah dan seluk beluk yang luar biasa mendapatkan pelajaran di dalamnya. Dan perlu kita ketahui bahwasanya Nabi Adam alaihissalam telah memakan buah kuldi itu. Maka di bumi Nabi Adam diangkat menjadi Nabi. Mengapa Nabi Adam kemudian diangkat menjadi seorang Nabi? Nah pertanyaan yang sangat luar biasa. Setelah kejadian tersebut, Allah bertanya kepada Nabi Adam, Wahai Adam, mengapa dirimu mau makan buah kuldi tersebut? Padahal itu sudah jelas-jelas dilarang oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan Nabi Adam menjawab bahwa saya bersumpah bahwasanya iblis telah bersumpah atas nama Allah. Wallahi, kata iblis, yang ditirukan oleh Nabi Adam saat menjawab pertanyaan tersebut. Bahwasanya iblis bersumpah kepada Allah dengan nama Wawlohi agar memberikan nasihat kepada Adam. Iblis berkata, Wahai Adam, Wawlohi demi Allah. Sedangkan Nabi Adam tidak pernah menyangka bahwa ada makhluk yang berani memakai nama besar Allah. Kemudian dia berdusta kepadanya. Jadi intinya, Nabi Adam tertipu oleh iblis, karena iblis berkata, Wawlohi demi Allah. Nah, hanya dengan kata-kata demi Allah, maka Nabi Adam turut serta mengimani apa yang diungkapkan oleh sang iblis tersebut. Karena hal itu, maka Nabi Adam terjerumus dalam rayuan bisikan iblis untuk para saudara-saudaraku dimanapun berada, bahwasanya rasa malu derajatnya jauh lebih tinggi daripada rasa takut, bahkan daripada rasa taat kepada Tuhannya. Orang yang takut kepada Tuhannya namun tidak memiliki rasa malu, maka kejadiannya dia akan menjadi nekat dan orang yang taat kepada Tuhannya. Namun hal tersebut tidak memiliki rasa malu, maka dia akan menjadi orang yang taat, yang angkuh dan sombong dalam ilmu semula jadi. Nah, hal ini dipertanyakan. Apa yang dirasakan oleh Nabi Adam AS ketika beliau melanggar perintah Tuhan dengan memakan buah kuldi? Apakah Nabi Adam AS merasa takut atau Nabi Adam AS merasa ketaatannya telah dirusak karena melanggar perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jawabannya tidak. Wahai para saudara-saudara, jawabannya adalah tidak. Nah, yang dirasakan oleh Nabi Adam Alaihissalam yang pertama sekali ketika beliau terpandang aurat, ya, di antara mereka merasa malu karena malu telah memandang kemaluan lawan jenisnya maka beliau hendak lari dari tempat tersebut. Namun, ubun-ubun beliau dipegang oleh pohon kuldi tersebut. Lalu, bersabdalah kepada Nabi Adam alaihissalam pohon kuldi tersebut. Wahai Nabi Adam, apakah engkau hendak lari dari aku yang menciptakanmu? Lalu, Nabi Adam alaihissalam menjawab, Tidak ya Tuhanku, tidak ya Allah. Aku merasa malu karena telah memandang kemaluan Siti Hawa. Maka sejak itulah aurat tersebut bernama kemaluan. Penyebabnya ketika pakaian Adam dan Hawa tanggal, maka yang terpandang yang pertama sekali ialah aurat atau kemaluan tersebut. Jadi ternyata rasa malu adalah mahom tertinggi yang dimiliki oleh makhluk yang sempurna oleh ciptaannya yaitu Nabi Adam alaihi wasallam. Lalu selanjutnya, apakah Nabi Adam alaihi wasallam dikeluarkan dari surga karena dia telah melanggar perintah Allah dengan memakan buah khuldi tersebut? Banyak orang yang mengatakannya, namun dari sudut pandang ilmu semula jadi, tidak begitu kejadiannya. Bahwasanya Nabi Adam Wasallam dikeluarkan dari surga. Kejadian tersebut bukan karena melakukan kesalahan memakan buah kuldi, sebab sebuah kelakuan yang dinisbatkan sebagai kesalahan, jika kesalahan itu terjadi, ya telah dijelaskan asal sebab musabab kenapa salahnya, sementara Nabi Adam Wasallam tidak dijelaskan kenapa dilarang mendekati pohon kuldi tersebut. Jadi, besar kemungkinan bahwasanya Nabi Adam alaihi wasallam dikeluarkan dari surga bukan karena kesalahan beliau memakan buah kuldi tersebut. Lalu kalau bukan karena kesalahan tersebut, lantas apa penyebabnya Nabi Adam dikeluarkan dari surga? Para saudaraku, malu adalah derajat yang jauh lebih tinggi daripada rasa takut. Bahkan daripada rasa maaf itu pula yang dimiliki oleh Nabi Adam AS. Ketika beliau memutuskan untuk turun dari surga ke bumi yang fana ini, rasa malu hati karena semua makhluk di alam surga yang saat itu tidak ada satupun yang melakukan kesalahan, kecuali sang iblis sebelumnya. Dan hanya beliaulah satu-satunya makhluk yang pernah melanggar perintah Tuhan, walaupun itu tanpa sengaja. Oleh sebab itu, beliau menjadi malu hati yang berada di antara semua makhluk yang tidak memiliki kesalahan, sementara beliau punya kesalahan. Untuk itu, bisa saudara bayangkan, seandainya kita berada di sebuah perkumpulan masyarakat, atau RT/RW, atau suatu kelurahan desa. Dengan semua anggota, tidak memiliki catatan kriminal atau residivis atau tindak kejahatan. Sementara kita, satu-satunya orang dalam anggota tersebut atau perkumpulan di daerah kita yang baru keluar dari penjara, nah, kita pasti merasa malu sendiri, kita merasa rendah diri, dan seakan-akan... Tidak ada harganya di mata masyarakat, yang mana karena berada di sebuah tempat di mana orang-orangnya tidak melakukan kesalahan, jadi rasa malu inilah yang membuat Nabi Adam Alaihissalam memohon kepada Allah untuk ditempatkan pada sebuah tempat di mana beliau tidak bersama-sama dengan makhluk-makhluk yang tidak memiliki kesalahan satupun. Jadi Nabi Adam alaihissalam turun ke muka bumi bukan dikeluarkan atau bukan diusir oleh Allah Subhanahu wa taala. Karena beliau melakukan kesalahan memakan buah khuldi. Ya, tetapi beliau juga memohon sendiri kepada Allah. Karena beliau merasa malu, ya, merasa tidak pantas ada di surga. Untuk tinggal di surga yang penuh kesucian. Oleh karena itu, di surga tidak ada satupun makhluk yang mempunyai kesalahan. Jadi Allah tidak pernah menganiaya Nabi Adam alaihissalam. Apalagi benci dan hina sehingga mengusir beliau dari surga seperti mengusirnya iblis laknatullah. Nah, Allah tidak sama sekali bertindak demikian. Jadi perbedaannya iblis dengan Nabi Adam sangat jauh sekali. Nah, untuk itulah para saudaraku, bukan karena rasa malu, maka derajat atau makam Nabi Adam AS tidak akan sesempurna dan setinggi saat ini. Daripada makam yang dimiliki oleh makhluk lain yang pernah diciptakan di muka bumi ini. Maka untuk itu manusia bisa disebut dengan Makhluk yang paling sempurna di antara makhluk lainnya, sebenarnya orang yang memandang wajah, memancar rambut, memandang betis, memandang pinggul, memandang kaki, memandang harta, sesuatu keinginan untuk menikahi seseorang sebenarnya adalah pandangan yang salah, memandang kecantikan, kejayaan, ketampanan, dan sejenisnya. Nah. Itu pandangan yang salah. Kenapa demikian? Sebab memandang wajah atau secara fisik di depan mata kita, secara lahiriah ya, mengenai rambut, memandang harta dan sejenisnya, tidak akan kekal. Bahkan beberapa bulan kemudian atau beberapa tahun kemudian akan memudar dan akan berganti di bawah. Apa yang dilakukan oleh Nabi Adam alaihi wasallam ketika beliau memandang kemaluan di antara mereka oleh itu kejadiannya maka Allah menikahkan oleh sebab itu sesiapa yang mengetahui apa yang disebut Nabi Adam alaihi wasallam ketika beliau terpandang kemaluannya Siti Hawa maka akan menikahkan ya Allah akan menikahkan dengan orang yang terpandang kemaluannya oleh orang tersebut maka untuk itu, Mbak Salim akan menjelaskan dalam video-video selanjutnya dalam sekelumit ilmu semula jadi ini. Untuk itu para saudaraku, dengan mengenal semula jadi Nabi Adam alaihi wasallam ini, kita akan mengenal keduniawian, keharta bendaan, kejayaan, tahta, harta, pria dan wanita. Sekelumit tentang rahasia ilmu Nabi Adam ini, semoga bermanfaat bagi saudara semua dimanapun berada. Ikutin terus channel Mbak Salim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.